Dader kmanek ouvintes no telespetadores, bem-vindo novamente mai iha programa ida-ne'e. Hamutuk ho ha'u, Marcelina de Jesus. Ouvintes no telespetadores, hanesan baibain, durante oras ida, ami sei oferese informasaun balun ba ouvintes no telespetadores iha rai-laran no mós iha rai-liur. No ami espera katak iha dadeer-saan kmanek ida-ne'e, ita-boot sira ho kondisaun ne'ebé di'ak hodi akompaña programa ida-ne'e. Di'ak, ouvintes no telespetadores, iha dader kmanek ida-ne'e, ita sei konversa hamutuk ho maun Alito Rosa, husi Organizasaun Konservasaun Flora i Fauna. Aleinde sira tau matan ba natureza no biodiversidade, organizasaun ne'e mós hetan Prémiu Direitus Umanus Sérgio Vieira de Mello husi Prezidente Repúblika. Dader kmanek, maun Alito, di'ak ka lae? Di'ak. I di'ak, maun Alito, antes de ita atu ko'alia mais kona-ba prémiu ne'ebé maka Organizasaun Konservasaun Flora i Fauna hetan husi Prezidente Repúblika, i em primeiru ita-boot bele introdús uitoan ita-nia naran, no mós knaar agora daudaun ne'ebé maka ita hala'o. Di'ak, ha'u-nia naran Alito Rosa, ha'u hanesan koordenadór jerál ba Organizasaun Konservasaun Flora. Organizasaun hanesan organizasaun voluntáriu ida ne'ebé ke servisu liuliu ligadu ba ambiente nian. Atu proteje flora fauna iha Timor-Leste. Di'ak, ita bele esplika mais uitoan kona-ba ezisténsia husi organizasaun ne'e? Organizasaun harii husi estudante iha, husi sira ne'ebé ke remata iha UNTL. Objetivu harii organizasaun ne'e atu proteje flora fauna iha Timor. I organizasaun ne'e rasik harii iha 2014. Iha tempu ne'ebá, ami komesa hala'o ami-nia atividade peskiza ba liuliu ba animál sira iha Timor, no mós ai-horis sira. I ligadu mós ba ambiente tasi nian iha tempu ne'ebá. Entaun ami kontinua to'o eziste to'o ohin loron. I di'ak, hanesan ita esplika ona kona-ba ninia ezisténsia ne'ebé harii foin lalais ne'e, iha 2014. Maun Alito bele esplika mais kona-ba servisu saida de'it maka ita-boot sira halo hodi konserva ita-nia flora no fauna iha Timor-Leste? Programa sira ne'ebé ke ami hala'o ne'e maka hanesan konservasaun ba mangrove, ba liuliu ba floresta ne'ebé ke moris iha área tasi-ibun, liuliu hetan influénsia husi tasi-been. Aleinde ida-ne'e, ami mós hala'o konservasaun ba korais iha tasi laran, atu halo replantasaun ba ai-ruin sira iha tasi laran. Ami mós hala'o peskiza liuliu, peskiza ba animál sira, liuliu hanesan manu-fuik, no animál sira seluk. Ami mós halo kampaña kona-ba oinsá timoroan bele proteje nia ambiente ne'e liuliu labele soe fora arbiru. Ne'e, ya, programa lubuk ida ne'ebé ke ami halo, ya, durante ida-ne'e maka ami halo. Hala'o ona, oke. Di'ak, hanesan ohin, katak iha loron hira liubá, ya, husi organizasaun ne'e mós hetan Prémiu Direitu Umanu Sérgio Vieira de Mello nian husi Prezidente Repúblika. Oinsá ita-boot sira bele prosesu bele konkorre iha prémiu ida-ne'e? Primeiru, prémiu ne'e iha kada tinan sempre iha. Sempre hala'o, Prezidente Repúblika fó sai iha, karik iha setembru, hanesan ne'e, iha fulan setembru sira fó sai. Agora iha ne'ebá fó sai ba públiku hotu, timoroan hotu-hotu, liuliu ba indivíduu sira, no mós ba organizasaun, indivíduu sira-ne'e iha bele indivíduu nasionál ka internasionál, sira bele konkorre iha ne'ebá. Entaun iha tinan ida-ne'e ami konkorre, ami hatama ami-nia formuláriu sira-ne'e, ami preenxe. Maibé tenke ho atividade mós, saida mak ita halo, ita tenke tau iha laran, tanba iha ne'ebá, iha prémiu rasik liuliu kona-ba asuntu sosiál, kultura, no ambiente, iha ne'ebá iha. Agora, atividade saida de'it mak ita halo ligadu ho asuntu ne'e, entaun ita bele konkorre iha ne'ebá, liuliu ba asuntu sira ne'ebé ke ligadu ho ita-nia programa. I ami mós konsege, iha tinan ne'e, kuaze ema 80 resin ora mak hatama ba iha prémiu ne'e. Maibé ami mós inklui iha laran, i ami hetan duni iha prémiu ne'e. Hetan duni prémiu husi direitus umanus nian. I karik ita bele konta uitoan ita-boot sira-nia preparasaun antes konkorre i ba iha prémiu ida-ne'e? Preparasaun ne'ebé ke ami halo ne'e, iha tanba Prezidente Repúblika kada tinan sempre fó sai. Entaun, atividade ne'ebé ke ita halo ne'e, ya, tenke iha realidade duni tanba dala barak ita hanesan bá hasai foto, hasai foto de'it, mas ita hatudu ita-nia foto de'it, mas la iha baze ne'e, la iha buat ida realidade. Entaun, iha Prezidente Repúblika, iha ne'ebá, iha mós iha ekipa ida, bainhira ita tama tiha ita-nia formuláriu sira-ne'e, sira bá halo selesaun, i bainhira ita sai selesionadu, sira mós tenke bá iha baze haree ita-nia atividade. Oke. Saida mak ita halo iha baze. Depois nia impaktu ba komunidade ne'e saida. Entaun sira bá haree ida-ne'e mak foin, maibé ida-ne'e mós sira sei halo hanesan selesaun tan tanba ema barak, entaun sira sei, depois mak sira deside sé mak bele liu, sé mak labele liu. Katak nia selesaun ne'e la'ós de'it haree ba iha ne'ebé mak ita-boot sira halo, hakerek maibé tun ba baze hodi observa diretamente atividade ne'ebé mak ita-boot sira halo. Karik ita bele esplika mós kona-ba Prémiu Direitus Umanus ne'ebé ita-boot sira hetan, relasiona ho knaar ne'ebé maka ita-boot sira hala'o daudaun. Ami kontente tebes ho bainhira hetan prémiu ne'e, ami kontente tebes tanba iha foufoun, saida mak ami halo ne'e, la'ós atu hetan prémiu, maibé ami, maibé komu prémiu ne'e nakloke ba ema hotu-hotu, ba timoroan hotu-hotu, ba organizasaun hotu-hotu, entaun ami apply ba ne'ebá, i ami konsege manán duni prémiu ne'e. I prémiu ne'e mós sai hanesan bele motiva timoroan sira seluk para bele halo buat ruma ba Timor, liuliu ba asuntu sira hanesan sosiál, kultura, ambiente, timoroan sira hotu-hotu bele halo buat ruma i bele apply ba prémiu Sérgio Vieira de Mello ne'e. Di'ak, ita ko'alia kona-ba konservasaun flora no fauna. I durante ne'e saida mak ita-boot sira halo ona? Durante ne'e, liuliu ligadu ho flora fauna, iha ne'ebá ami halo atividade primeiru ida liuliu konservasaun mangrove ou konservasaun ai-parapa. Iha ne'ebá, ideia primeiru atu halo konservasaun ai-parapa ne'e tanba iha primeiru Timor-Leste iha rekursu boot liuliu ba mangrove. I desde tempu portugés, mangrove ne'e iha, i nia luan ne'e kuaze 9000 hectares, maibé to'o dadus ne'ebé ke ikus ne'e, hela 1000. Entaun ida-ne'e signifika katak nia kuaze pursentu 90 mak lakon. Entaun ida-ne'e mak halo ami esforsu para bele, oinsá mak bele halo replantasaun i bele hasa'e fila fali mangrove ne'e nia luan la'ós totál, maibé bele husi para, hanesan parte husi 9000 ne'e bele halo. Depois, ami mós iha programa liuliu kona-ba replantasaun ba ai-ruin, iha ne'ebá, primeiru ami tenke halo peskiza ba fatin sira-ne'e. Depois, husi peskiza ne'e mak hatudu katak saida mak ita bele halo. Entaun, iha ne'ebá, iha fatin balu ne'ebé ke nia kondisaun ai-ruin ne'e aat. I kondisaun ai-ruin ne'e aat tanba hetan, tanba ema nia atividade no mós impaktu husi mudansa klima ne'ebé ke iha. Entaun, bainhira ai-ruin sira-ne'e aat, ami konsege, ami kuda fila fali iha. Maibé atividade kuda ai-ruin ne'e iha tasi laran, entaun presiza esforsu estraordináriu uitoan tanba servisu iha tasi okos la'ós fasil, diferente servisu ne'ebé ke rai-leten. Depois, ami mós hala'o programa liuliu ba oinsá mak promove ita-nia flora fauna ne'e ba setór turizmu, tanba iha mundu agora ema turista barak mak mai Timor i hakarak haree Timor nia natureza, Timor nia animál. Entaun ami promove ida-ne'e i turista balu konsege mai duni, liuliu mai Timor haree manu-fuik sira-ne'e. Tanba sira, manu-fuik sira barak iha mundu ne'e, espésies manu-fuik balu só hetan de'it iha Timor, labele hetan iha fatin seluk, entaun ida-ne'e mak bele atrai turista sira-ne'e mai iha Timor hodi haree ita-nia animál sira-ne'e. Depois, ami mós halo atividade edukasaun ba ambientál, liuliu oinsá mak ita eduka timoroan bele hadomi ita-nia ambiente, tanba tinan barak nia laran ita la eduka ita-nia ema, ita-nia komunidade, entaun ohin loron ita hetan problema barak, liuliu problema ambiente barak la halimar tanba ema sei soe lixu ne'e arbiru tanba iha tinan 10 liubá, tinan 20 liubá, ita nunka eduka ita-nia ema ne'e oinsá mak soe lixu iha nia fatin. Entaun ida-ne'e mak ami kontinua halo ba populasaun iha Timor, no mós ba estudante sira ne'ebé ke iha territóriu Timor laran tomak. I ha'u hanoin karik ida-ne'e, ya. Di'ak, i ita haree mós kona-ba hanesan problema ne'ebé maka ita-boot temi katak iha mós problema hanesan iha lixu no mós problema seluk ne'ebé maka ita hasoru agora daudaun. I ita ko'alia kona-ba konservasaun flora i fauna. Haree ba situasaun no problema ne'ebé mak akontese ba iha ita ninia flora no mós fauna. I ba oin saida mak presiza atu hadi'a hodi nune'e bele prevene ema sira ne'ebé maka atu iha intensaun ou hanoin atu estraga ita-nia ambiente no mós ita-nia biodiversidade. Ba oin, primeiru, ita-nia governu, ita-nia estadu tenke kria uluk lei kona-ba biodiversidade nian. Karik lei ne'e iha ona, maibé seidauk hetan promulgasaun husi Prezidente Repúblika, entaun lei ne'e seidauk bele implementa. Ho lei ne'e mak ita bele proteje ita-nia rikusoin. Tanba flora ho fauna ne'e ita konsidera mós hanesan rikusoin Timor nian ne'ebé ke iha valór boot ba setór sira seluk. Tanba iha ekosistema ida bainhira flora fauna espésies ida lakon, sei fó mós impaktu ba ekosistema ne'e tomak. Entaun ida-ne'e mak ita presiza, ba oin ita presiza konserva. Tanba iha espésies barak, iha animál barak mak komesa iha ameasa nia laran. Tanba impaktu husi ita ema nia atividade, liuliu ba, ezemplu, kona-ba ema kasa meda loron kalan, entaun ida-ne'e, to'o loron ida, Timor mós bele lakon nia animál meda ne'e, liuliu meda ne'e, nia bele lakon. Agora, iha parte seluk mós iha, oinsá mak bele halo jestaun di'ak ba iha parke nasionál sira, liuliu área protejida sira-ne'e, para animál sira iha laran ne'e proteje duni i ema labele kasa iha laran, no iha valór, oinsá mak área protejida sira-ne'e ho mós parke sira-ne'e ita uza ba iha setór turizmu mós. Tanba, por ezemplu, ha'u foti Ilha Jaco, iha ne'ebá, illa ne'e furak, tanba iha mós animál sira seluk ne'ebé ke moris iha illa ne'e. Maibé iha informasaun barak mós hatudu katak iha ne'ebá rusa barak mak kuaze mate tanba bailoro naruk. Sin. Agora bailoro naruk tanba iha ita-nia governu la iha jestaun di'ak ba iha área ne'ebé ke iha poténsia liuliu, por ezemplu, hanesan Ilha Jaco. Entaun ida-ne'e bele fó impaktu mós ba setór turizmu rasik tanba animál sira ne'ebé ke ema bele, turista sira bele bá haree, nia bele lakon. Entaun ida-ne'e mak ba oin, oinsá mak parte governu, parte sosiedade sivíl sira bele servisu hamutuk para bele halo konservasaun flora fauna ne'e di'ak tanba flora fauna nia poténsia boot ba ita-nia nasaun nia futuru mós. Di'ak, hanesan ita ko'alia kona-ba flora no fauna relasiona ho mudansa klimátika, hanesan udan monu rai tarde fó impaktu ba ita-nia animál sira no mós sira seluk. Durante ne'e, atividade saida mak ita-boot sira halo relasiona ho situasaun ida-ne'e? Liuliu ba mudansa klima nian ne'e, ita atividade ne'ebé ke ami halo ligadu ho ida-ne'e, ami kuda ai. Oke. Atu prevene ida-ne'e, ita bele kuda ai, kuda ai halo barak. Maibé komu iha mós difikuldade balun, entaun ita labele kuda ai iha territóriu Timor laran tomak, maibé iha parte balu ami kuda. Por ezemplu, mangrove ne'e, liuliu ami kuda mangrove tanba iha ne'ebá, mangrove iha poténsia boot atu halo, oke, atu redús, ya, redús lazu ba iha mudansa klima nian ne'e. Tanba iha ne'ebá mangrove bele absorve gás karbonu ne'e barak liu kompara ho floresta sira seluk. Tanba iha ne'ebá nia bele absorve gás karbonu ne'e uza ho nia tahan ne'e, mangrove nia tahan sira-ne'e. Depois, mangrove mós nia bele rai gás karbonu ne'e iha tahu laran. Iha tama iha tasi laran, entaun gás karbonu ne'ebé ke iha hakoi ona iha tahu laran, nia labele sai ba leten fó impaktu ba iha ozon. Entaun ida-ne'e séria uitoan. Di'ak, hanesan ita ko'alia kona-ba difikuldade. Ita bele esplika uitoan difikuldade saida maka ita-boot sira hasoru? Primeiru tanba ami voluntáriu. Voluntáriu susar tebes ita bele, maski ita iha ideia barak, ita iha hanoin barak, maibé susar uitoan tanba, por ezemplu, ita hakarak, oinsá mak ita hakarak halo para ida rusa sira iha Jaco ne'e hetan bee ne'ebé sufisiente para sira bele kontinua moris. Maibé ita iha ideia, maibé ita laiha fundus, entaun ida-ne'e susar mós tanba iha ho distánsia, entaun ida-ne'e bele atividade ladún la'o di'ak. Karik durante ne'e ladún la'o di'ak tanba la hetan atensaun ruma husi ita-nia parte governu ou husi instituisaun sira seluk? Durante ne'e ami-nia atividade la'o tuir ami-nia kbiit tanba ami servisu iha husi fatin seluk, depois ami suporta atividade balun. I ladún hetan suporta husi parte governu no ajénsia sira, entaun ida-ne'e mak halo atividade balun ne'ebé ke ami iha ideia maibé ladún la'o. Di'ak, ita fila fali katak ohin ita-boot sira mós hetan prémiu direitus umanus nian. Depois de hetan prémiu ida-ne'e, ba oin saida mak ita-boot sira sei halo? Ba oin, ami sei kontinua fokus ami-nia atividade ne'e ba iha konservasaun flora fauna tanba primeiru ami-nia hakarak iha liuliu ba ligadu ami-nia atividade balun, mangrove, ami hakarak mangrove iha Timor ne'e, nia luan ne'e bele aumenta fila fali. Bele aumenta, maske la to'o 9000, maibé bele to'o 6000 hanesan ne'e. Ida-ne'e, agora, atu to'o iha ne'ebá ita presiza esforsu maka'as, bele servisu ho ajénsia sira seluk, ho timoroan sira seluk para bele atividade sira-ne'e la'o di'ak. I bele sira kolabora mós ho parte governu tanba iha governu mak iha rai, maski ita hakarak kuda mangrove ne'e halo barak maibé iha parte balun, área balun konsidera mós rai ne'ebé ke tama iha setór turizmu sira-nian, entaun ida-ne'e susar bele. Entaun oinsá mak ba oin ami hakarak halo kuda ai mangrove ne'e halo barak liután tanba mangrove la'ós hanesan ai ne'ebé ke moris iha rai maran fó mahon de'it, maibé nia bele proteje mós ema sira ne'ebé ke hela iha tasi ibun, bele hasa'e produsaun ba peska nian tanba ikan barak mak moris iha floresta mangrove. Depois, mangrove bele proteje ema husi dezastre naturais, liuliu hanesan anin boot, tasi sa'e, tsunami, no mós ba abrasaun, hanesan bainhira laloran tasi baku ba rai maran, entaun nia rai maran sempre menus. Timor rai maran, Timor nia rai maran ne'e kada tinan sempre menus. Entaun ita bele kuda mangrove halo barak iha área kosteira para bele bele proteje ita-nia rai, ita-nia hela-fatin, no mós proteje ita-nia komunidade sira. Di'ak, hanesan ita rona katak ohin maun Alito ko'alia barak liu kona-ba mangrove, kuda mangrove, no mós ninia importánsia mós iha. Ita hatene katak iha Palásiu Prezidensiál mós iha atividade kuda ai-oan. Saida maka husi organizasaun konservasaun flora i fauna sei halo atu nune'e bele konvida husi parte Estadu ninian, atu nune'e bele, além de kuda ai-oan, bele kuda mós mangrove ne'ebé maka sai hanesan ida ne'ebé maka protejida ita-nia rain. Katak ida-ne'e importánsia liu tanba nia iha benefísiu hodi nune'e bele proteje ita-nia rai no mós proteje ba iha dezastre naturais sira. Primeiru, iha nu'udar, ha'u nu'udar pesoál agradese tebes ba iha programa Prezidente Repúblika nian ne'e, liuliu ba kuda ai millaun ida. Iha ne'ebá, iha programa ne'e furak tebes. Maibé, iha hanesan liuliu ba atividade kuda mangrove, iha ne'ebá ladún iha. Maske mangrove ne'e nia importante tebes, importánsia. Maibé ladún iha. Entaun, karik ba oin, ami mós hakarak sujere ba liuliu ba Prezidente Repúblika para bele kuda mangrove ne'e iha Timor laran tomak, tanba haree husi nia funsaun no nia benefísiu sira-ne'e mak ita bele kuda halo barak tanba mangrove ne'e nia valór ekonomia boot la halimar. Bainhira ita haree husi setór sira seluk mós. Por ezemplu, setór peska nian, mangrove la iha, ikan mós nia sei menus. Depois, iha mangrove ne'e mós bele hasa'e vida moris komunidade iha área kosteira nian, liuliu ba sira buka ikan, kadiuk sira iha mangrove laran. Depois, mangrove ne'e rasik mós bele uza ba hahán, ba komunidade sira ne'ebé ke iha hela iha tasi-ibun. No mós, aspetu iha setór sira seluk ligadu ho setór turizmu. Mangrove mós bele halo sai hanesan fatin turizmu nian. Tanba iha nasaun barak, iha, por ezemplu, iha Indonézia ema halo mangrove ne'e sai fatin turizmu i sira hetan rendimentu maka'as mós husi fatin ne'e rasik. Di'ak maun Alito, ita atu kontinua ita-nia konversa maibé tanba tempu, ami hakarak agradese ba maun Alito nia disponibilidade hodi marka ona prezensa iha GMN. I ami hato'o susesu ba ita-boot nia servisu. Obrigadu barak. Di'ak ouvintes no telespetadores, ida-ne'e mak ita-nia dada lia badak hamutuk ho maun Alito Rosa, ne'ebé maka sai hanesan koordenadór jerál ba iha Organizasaun Konservasaun Flora no Fauna. Di'ak ouvintes no telespetadores, ami espera katak ho informasaun ida-ne'e bele tulun ita-boot sira. Ouvintes no telespetadores, tuirmai ita bá akompaña reportajen kona-ba señora ida ne'ebé loroloron ho man katupa, ka fa'an katupa, hodi sustenta nia moris no mós finansia nia oan sira-nia estudu iha universidade. Dili, sidade ida ne'ebé sai hela fatin ba populasaun 200.000 resin, tuir sensus uma-kain tinan 2010. Maioria okupa husi negosiante sira husi munisípius hodi buka moris. Tanba vida diária iha sidade ne'ebé karun, ema hotu obrigadu buka osan liuhusi maneira oioin hodi bele sustenta an no família. Hanesan ho Elisa dos Reis Amaral, homan no te'in katupa fa'an hale'u merkadu atu bele sustenta ba ninia uma laran. Konta ha'u-nia istória kona-ba bisnis iha 2013, ha'u-nia oan, ha'u-nia maun oan, ha'u hakiak ha'u oan la iha, ha'u hakiak fali ha'u-nia maun nia oan ho ha'u-nia bei-oan na'in-tolu. Maun oan na'in-ida, ho bei-oan na'in-tolu. Na'in-haat, maibé ida foin SMA de'it. Eskola ne'e wisuda tiha iha 2013 ou 12, ne'ebé ha'u mós haluha tiha ona. Ne'ebé, Agora ne'e, iha 2014, ha'u-nia bei-oan hakiak na'in-tolu mai fali eskola iha Taibesi ne'e. Ha'u mós mai ona, hali hamutuk ho sira na'in-tolu, eskola komu iha Viqueque mai dook, Bucaia lori mai dook, ha'u bisnis fahi, bisnis fahi mós ha'u sente ba hasil la iha ba tanba ha'u-nia bei-oan na'in-tolu, eskola misa boot. Maske atividade ne'ebé nia hala'o haree la vale, maibé konsege lori oan sira remata iha universidade. Iha loron boot tempu-tempu de'it, ema be, kuandu acara ona, sira mai hola ne'e besa ne'e barak. To'o sira parlamentu ne'ebá mós mai hola hotu, be ospitál ne'ebá, ospitál boot, Toku Baru ne'ebá mós mai hola hotu. Mai tula ha'u kalan boot ba enxe katupa, sira boot sira ne'e mak mai tula ha'u lori ba enxe katupa iha Kalma ne'ebá. Ha'u-nia oan sira ne'e, mane sira-nia eskola ne'e, mesak homan katupa hatene hotu. Oan sira, bei-oan sira homan hotu lori ajuda ha'u, lori fó ba ema. Primeiru ha'u fa'an uluk fahi, lori hatama maun-oan naran João Geraldo Amaral, hatama ba, mas nia wisuda tiha, komu ha'u haree ba, hasil mak ne'e de'it, mas ba sosa fahi ema na'in la iha, ou la mai tanan de'it, ha'u hanoin ba la di'ak sira na'in-tolu mai tan fali ne'e, ha'u homan de'it ona ba katupa ne'e de'it. Primeiru ha'u homan foufoun katupa, homan de'it hanesan ne'e ha'u la da'an dau. Ha'u homan hanesan ne'e ema hola kleur. Katupa balu maran tan de'it. Ha'u halo fali nusá. Ha'u hanoin fali, ha'u da'an de'it. Ha'u da'an de'it, ha'u lori ba. Primeiru ba 10 dolar. Hotu tiha, ha'u mai, lori tan ne'e. Aumenta tan, 5 dolar, ba tan, mais, mais, hotu. Entaun ha'u aumenta tan. Primeiru, ha'u-nia oan ida, João Geraldo, wisuda tiha. Tuir fali mai ha'u-nia bei-oan na'in ida, wisuda tan tiha. Sira na'in-rua, ida Widisiun ona, ida seidauk, sei foin KKM, hotu. Ne'ebé ha'u sente, nah, hanesan nah ida karik kmaan ona. Ba hahán ne'e, ha'u de'it hahán. Durante tinan hira nia laran, ba sira na'in-tolu eskola ne'e. Haree ba sira-nia kabun dadeer lorokraik ba eskola. Selu kareta ba eskola. Ha'u de'it. De gradu tiha ona ne'e, hanesan buat ida karik ha'u kontente tiha ona. Uma aat oan ida-ne'e, lori ida wisuda tiha. Agora sei falta na'in-rua mak seidauk, maibé ha'u sei da'an katupa nafatin, lori haree ba sira na'in-rua eskola ne'e. Tia sira hela iha ne'e permanente oinsá? Ou? La'ós. Uma rasik. Nah, husi hali laran mai iha rasik. Oh, iha ne'e, tia sira hela ne'e oinsá, ba foho, hela nafatin iha foho ka ou iha ne'e de'it? Iha, ha'u ba foho hanesan nudikin la iha, ha'u ba foho. Ba foti nudikin mai lori homan. Lori sustenta ba bei-oan sira eskola. No nesesidade loroloron nian uza duni atividade ne'e mak hodi sustenta. Sustenta. Ha'u loroloron nian ha'u lori de'it katupa mak lori buka osan, lori sosa hahán ba labarik sira, eskola, ne'e de'it. Oinsá iha tia ou tia iha planu ba futuru atu nune'e tia nia atividade negósiu ida-ne'e bele aumenta liután? Ha'u mate ka moris, ha'u mak katupa ne'e de'it. Tanba kada loron, kada loron kan, ha'u mak ida-ne'e katupa de'it. Da'an lori ba, fa'an mai fali homan, oan sira ajuda, bei-oan sira ajuda, homan, ema mai pesan, ha'u fa'an de'it. Oinsá tia fahe tempu ba ida-ne'e, loroloron homan de'it hanesan ne'e ou to'o oras hira, mais ou menus kuandu homan hanesan ne'e oras hira? Konforme ba ema pesan ne'e. Ema pesan kuandu barak, homan to'o kalan, kalan mós la toba, kalan homan nafatin. Mais ou menus loron ne'e tia bele homan katupa to'o hira? Katupa ne'e ka. Ne'e, dala ruma ema pesan to'o be 50 ou 100. Ne'e ami homan to'o 100. Dua. Oh, homan to'o 100 ne'e loron ida 100 ne'e hotu ou? Ne'e hotu, 200 mós hotu, 300 mós hotu. Ne'e oan barak mak, ne'e oan barak mak be ajuda homan, sira mane, oan, iha ne'e mane ka feto homan hatene hotu. Iha liafuan ruma ne'ebé mak ita-boot tia hakarak hato'o hela ba? Ai, ba ikus nian, ha'u hato'o de'it ba, tanba anin mós loke ami-nia uma, ha'u feto tanan de'it. Loke uma ne'e kalem mós la iha atu ha'u atu hola kalem, mas la, ita-nia alin sira eskola ne'e mak halo ha'u ohin loron atu hola kalem mós sente feto tan ona labele. Ne'ebé ha'u husu ba na'in-ulun na'in-rua mai hato'o ba boot bele ajuda. Kalem oan ruma lori taka tiha ona labele haree, mana sira bele bá haree rasik. Anin foin likida daudaun. Ida-ne'e mak jornada moris Eliza nian, ho pasiénsia no esforsu, nia hetan duni rezultadu liuhusi títulu akadémiku ne'ebé nia oan sira hetan. Ouvintes no telespetadores, keta hadook an husi programa ida-ne'e, tanba ami sei fila fali mai depois de anúnsiu balu tuirmai ne'e. Obrigada, telespetadores, sei nafatin iha programa Dadeer Kmanek. Tuirmai ita bá akompaña matadalan ida ne'ebé bele ajuda ita-boot sira oinsá hakerek no ko'alia Tetun tuir padraun INL prepara ona. Oinsá hakerek liafuan fó han iha dalen Tetun, uza hífen iha klaran ka la uza? Tuir mana nia hatene, oinsá hakerek liafuan iha dalen Tetun fó han, uza hífen iha klaran ka la uza? Tuir ha'u-nia hatene kona-ba liafuan dalen Tetun, liafuan fó han uza hífen iha klaran. Tuir maun nia hatene, oinsá hakerek liafuan fó han iha Tetun, uza hífen iha klaran ka la uza? La uza ida. Tuir ita-boot nia hatene, oinsá hakerek liafuan fó han iha Tetun, uza hífen iha klaran ka la uza? Sin, ha'u hanoin kona-ba liafuan ida fó han, ne'e la uza, ne'e uza de'it trasu la iha, fó han. Tuir ita-boot nia hatene, oinsá hakerek liafuan fó han iha Tetun, uza hífen iha klaran ka la uza? Di'ak, tuir ha'u aprende liubá, tuir Tetun loloos ne'e hakerek uza hífen, fó han. Tuir matadalan ortográfiku Tetun nian, liafuan fó han forma husi verbu fó no han, no koloka hífen iha klaran hodi sai liafuan ida no sentidu ida mós. Di'ak telespetadores, ita-boot sira akompaña ona matadalan ida ne'ebé bele ajuda ita-boot sira oinsá hakerek no ko'alia Tetun tuir padraun INL. Ouvintes no telespetadores, la sente katak ami hamaluk ona ita-boot sira durante oras ida. No ami espera katak ita sei hasoru malu fali iha semana oin, iha loron segunda, ho oras hanesan, ho asuntu ne'ebé mak la hanesan. Bom fim de semana e adeus.